Qeqqata Kommuniani meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartarnerat ukiorpassuarni allanngortinneqarsimanngitsoq allanngortinneqarpoq. Meeqqammi aasakkut atuanngiffeqartarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqarluni qaammatip affaanik nikisinneqarpoq. Minngortuunnguup Atuarfiani pisortap tamanna nuannaarutigaa. Isaasalerlugu aasarissorujussuartut aatsaat atuariartortitaasaramik. Ilaatigut ilaquttatit ilaalugit asiarlutillu. Pinissaraluat ima pinngitsoortillugu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa tunngavigalugu aalisarneq pillugu inatsisissap pilersinnissaanut kattuffiit aallartitaat. Aalisartut suliffissuarniillu ilaatigut peqataaffigineqartumik Nuummi Hotel Hans Egedemi isumasioqatigiissitsineq ulluni marlunni ingerlanneqareersoq ippassaq naammassivoq. Tunitsiveqartitsineq, nakkutilliineq, aalisarnermut akuersissutit, naammagittaalliortarfimmik pilersitsinissaq, aamma misileraalluni aalisarneq isumasioqatigiinnermi qaqinneqarput. Isumasioqatigiinnermilu aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussutigisaa, tassa aalisarnermik aqutsinermi aalisartunut ataasiakkaanut pisassiissutinik pigisat niuerutigineqarsinnaasut IUK-mik taaguuteqartut pilersinneqarnissaannik siunnersuut annerusumik ulluni marlunni oqallisigineqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede, tamassa. Qujanaq. Aqqaluaq, isumasioqatigiissitsinermi tunitsiveqartitsineq, nakkutilliineq, aalisarnermut akuersissutit allallu oqallisigineqarput. Isumasioqatigiissitsineq naammassisoq qanoq nalilissaviuk? Isumaqarpunga pitsaasumik aalisartut tunitsiviit aammalu nunat avammut niueruteqarnerit ataatsimut eqqarsaatigissagaanni oqallitseqarluarpoq aamma aalisartut tunitsiviillu aamma nunap immikkoortuini assigiinngitsunik pitsaanerusumik qaninnerusumillu alloriarfissinnut taanik suleqatigiinnissaminnut oqaloqatigiinnerat nalilerusuppara, taannalu Naalakkersuisut aamma suliap ingerlateqqinnissaanut pitsaasunik sakkissanik arlalinnik pissarsiffigivara. Naatsukullammi, tassa Ilulissani isumasioqatigiissitsisusi maanilu. Qanoq assigiinngissigippat uku sumiiffigisasi? Tassa Ilulissani maluginiarparput unaavoq allannguineq pissagaluarpat. Aamma allannguutit taakkua qanoq kinguneqarnissaanik ujartuineq annertuvoq. Aammalu pisassanik niueruteqalersinnaaneq imaluunniit ullumikkut paggatassiilluni aalisarnerup assigiinngissusaanik qulaajaaseqarnissaa ujartorneqarpoq. Nuummi aamma taamatut, kisianni aamma immaqa saarillinnik aammalu qaleralinnik tunngaveqarnerusumik aalisarnerup ingerlanera, aammalu immikkut tunitsiviit assigiinngisitaarnerusunik aalisakkanik pisiortorsinnaaneranik periarfissanik ujartuinertaarusullugu. Aalisarnermi aqutseriaaseq, tassa aalisartunut ataasiakkaanut pisassiissutinik pigisat niuerutigineqarsinnaasut annerusumik oqallisigineqarput. Aalisartullu peqataasut isummersorluarlutik peqataallutik. Taakku isummersuutaat sumut atussavisigit? Tassa inatsisissaq suliarineqarnissaanut isummanik katersuuvugut. Aamma maluginiarniagara unaavoq aalisartut qanoq isumaqarpat. Aamma allannguutissatut innersuussutigineqartut isummerfigineqaqquneqartullu isummersorfigitinniarsarivakka sapinngisaat tamaat. Aamma maluginiarpara una aalisartut ullumikkut atukkaminninngaanniit pitsaanerusup tungaanut alloriarnissamut ujartuipput. Taamatullu aamma tunitsiviit aalisartullu akunnerminni aaqqitassatut nalilersortuarsimasatik kiisami alloriarfigineqarnissaannut aamma ujartuinerit toqqaannarnerusut maluginiarpakka. Taakkuuppullu aamma inatsisissaq suliarineqarnissaa sioqqullugu oqaloqatigiinnikkut suususersilluarniartariaqakkagut. Aalisartut Sisimiuniit kujammut namminneq pisassanik niuerutaasinnaasunik peqalissappata tunisassiorfiit massakkutut ingerlanneqaannarnissaat kissaatiginngilaat. Aalisarnermummi aaqqissuusseqqinneq annertunerusoq tassanilu tunitsiviit aamma eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik periarfissaqartitsinissaa kissaatigineqarpoq. Tamanna qanoq iliuuseqarfigissavisiuk? Tassa isumaqarpunga oqariartuut ataatsimut katersoraanni ullumikkutut ingerlaannarsinnaanngilaq, arlaatigut pitsanngortoqartariaqarpoq. Aamma tunitsiviit aammalu pisassat niuerutigineqarsinnaasut eqqunneqassappat aalisakkat akia aamma ukiut kingulliit qassit aalisarsimaneq, aalisartullu ataasiakkaat qanoq annertutigisumik tunisassiornertik allanngortoqassagaluarpallu aamma taakkua tulaasinnaasatik attatiinnarsinnaanerlugit apeqqut qallorpaat. Taamaammat siunnersuusiornissatsinnut aamma uagut isiginiagassaqarpugut, aalisartullu aamma neriorsorparput. Taamatut aaqqissuusseqassagaluarpat qanoq iluseqarnissaanik missingiummik suliaqarumaartugut imatut isumaqanngikkaluartumik pinngitsoornani atuutilissasut, kisianni tassa alloriarfissuup periarfissat aalisartut ineeqataaffigisinnaanerai misissorlugu aallartipparput. Naggataatungaatsigut aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup inassuteqaataa taavalu una isumasioqatigiinneq. Eqqarsaatigalugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaanut Naalakkersuisut isaanni nikisitsiva sioqatigiinneq. Ja, tassa isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiit siunertaanut annertunerusumik aalassassutaanngilaq. Kisianni ataatsimiititaliarsuup innersuussutaaniit allaanerungaatsiartorujussuarmik aalisartut isummersorput. Aamma uanga isumaqarpunga qujanartumik. Aamma tunitsiviit. Taamaakkami uani alloriarnissami tullermi soqutiginartoq unaavoq. Aalisartut tunitsiviit aamma avammut niuerneq, aningaasarsiorneq, politikkerillu aamma kommunit sineriammi. Ataatsimoorfissatsinnut aaqqissuusseqatigiissinnaanersugut, taannaammat siunissami attanneqarsinnaasumik aaqqiinissaq. Taamaammat pitsaasutut nalilerusuppakka oqaloqatigiinnerit ukiut ingerlatagut tamarmik. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq peqataasinnaagavit qujanaq. Aap, uanga qujanaq. Coronavirusi nunatsinni suli tuniluuppoq. Nuna tamakkerlugu PCR-imik misissukkat pingasunngornermi marsip qulingiluaani 20-t akissutissarsineqarput. Taakkunannga 35 procentii, tassa arfineq-marluk, covid-19-imik tunillanneqarsimapput. Nanortalimmi coronaviruseqarnini pissutigalugu napparsimavimmi uninngasoq ataaseq, Nuummut Dronning Ingridip napparsimavissuanukaanneqarsimasoq, nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani pingasunngornermi nalunaarutigineqarpoq. Ippassaq sisamanngornermi nalunaarutigineqarpoq nuna tamakkerlugu coronavirusi pissutaalluni napparsimavimmi uninngasut qulingiluaasut, taakkunannga Nuummi arfiniliusut. Nanortalimmi ataaseq, Maniitsumi ataaseq, Uummannamilu aamma ataaseq. Kalaaliaqqat ukua 1951-imi misileraataallutik Danmarkimukartitaasimanerannut mamianartuliamut tunngatillugu danskit naalakkersuisuisa pisortatigoortumik utoqqatsernerat assigalugu nunatsinni naalakkersuisut utoqqatsernissamut pissutissaqanngitsut inuiaat kulturiannik oqaluttuarisaanerannillu Ilisimatusarfimmi ilisimatusarsimasoq isumaqarpoq. I har været en del af noget, som aldrig skulle have været sket. Danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip misileraataasimasunut pingasunngormat pisortatigoortumik utoqqatsernera Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturiannik oqaluttuarisaanerannillu ilisimatusarsimasup pissusissamisoorneqarpaa. Danskit akisussaaqataanertik taamaalilluni nassuerutiginngilaat, isumaqarpunga nuannaarutissaasoq aamma ingerlariaqqinnissamut aqqutissiuisuusoq. Kalaaliaqqat uku taamanikkut danskisut ilinniareerunik nunatsinni maligassiuisunngornissaat siunertaagaluarpoq. Siunertaq upperineqarluni taamanikkut landsrådimi ilaasortat 23-usut akornanni 19-init akuerseqataaffigineqarpoq. Taamaakkaluartoq taamanikkut landsrådi akisussaaqataatinneqarsinnaanngitsoq Marianne Jensen isumaqarpoq. Oqaluttuarisaanikkut ilisimasakka tunngavigalugit isumaqarpunga akisussaaffik aamma meeqqat uku pineqarsimaneranut tunngasoq. Aamma taakku kingunerlutsitsisimaneranut tunngasoq. Qallunaaniippoq. Meeqqat misiliutigineqartut 22-usut ilaat toqukkut qimagutereermata sinneruttut arfinillit danskit naalakkersuisuisa utoqqatserfigereermassuk nunatta naalakkersuisuisa tullinnguullutik utoqqatsernissaat tullinnguuttariaqartoq misileraataasimasut arlallit piumasaqarput. Tamannali pisariaqarsorineqanngilaq. Eqqaamasariaqarparput taamanikkut ukua Danmarkimut aallartinneqarmata nunarput nunasiaataavoq. Aalajangiussat Danmarkiminngaanniit ingerlanneqarput. Grønlands departement aqqutigalugu. Taannaanngilarli. Landsrådip 1950-imi ataatsimiinnginneranni aalajangiunneqareersimavoq Grønlands departementiminngaanniit meeqqat aallartinneqassasoq. Taamaammat nunatta kulturianik oqaluttuarisaanerannillu ilisimatusarsimasoq naatsumik inerniliivoq. Eqqaamassavarput taamanikkut tassa nunatsinni aqutsisuusut aalajangiisartuusut taakkuupput danskit pisortaat. Og vi kan også gøre det, der i mine øjne er det rigtige, og sige undskyld til Ilulissani eqqumiitsulianik katersugaasivimmi aqutsisoq Mads Mitchell Avannaata Kommuniani sulisitsisumininngaanniit ippassaq soraarsitaasimasoq saqqummiunneqarpoq. Tamannalu Mads Mitchellip Jim Lyngvildip eqqumiitsuliaanik saqqummersitsinissaa ilorrisimaarutigineqannginneranik pissuteqarsoraa. Eqqumiitsuliat oqallisaangaatsiartut pillugit oqallittoqangaatsiareersoq saqqummersitsisoqanngitsoq suli Ilulissani ulluinnarni eqqumiitsulianik katersugaasivimmi aqutsisoq Avannaata Kommunianit soraarsinneqarpoq. Tamanna suleqatigiinnermik unammillernartoqarneranik pissuteqartoq Avannaata Kommuniani kommunaldirektøri KNR-imut nassuiaavoq. Inunnut ataasiakkaanut tunngatillugu oqaaseqarsinnaanngilagut, Maadsilli marsip ulluisa 16-iannit suleqatigiunnaarnera uppernarsarsinnaavara. Tamatumalu saqqummersitsinermut attuumassuteqannginnera erseqqissaatigerusuppara. Saqqummersitsisoqarnissaa taperserparput, Maadsillu aaqqissuilluni suliaqarnera kusanarluinnarpoq. Kommunip oqarnera naapertorlugu tamanna suleqatigiinniarnermik unammillernartoqarneranik pissuteqarpoq. Mads Mitchellili allarluinnarmik isumaqarpoq. Jeg tror, jeg er blevet fyret, fordi jeg simpelthen Uanga saqqummersitsinissamik oqallisaangaatsiartumik aaqqissuussinera pissutaasoraara. Tamannami ilaasa kommunimut ajortumik takutitsisoqarsoraat. Ajornartorsiutaasut pillugit oqaloqatigisaqarnangalu tusagaqanngilanga. Saqqummersitsinissap oqallisaangaatsiarnerata kingornatigut soraarsinniarneqalerpunga. Kommunip ajornartorsiutaanerajai eqqunngitsuupput. Taamaammat uterteqqippaat allamillu toqqaaginnarlutik. Tamannalu eqqumiitsuliorlunilu assiliisartup Jim Lyngvildip Mads Mitchellip soraarsitaanera tupaallaatiginngilaa. SMS-ikkut allagaq Avannaata Kommuniani pisortaanermit Nick Nielsenimit nassiunneqarpoq. Mads Mitchellimmi illuatungeriinnik tusarniaaffigineqarnissaanut ulloq ataaseq sioqqullugu Jim Lyngvild Mads Mitchellip marsip naanerani soraarsinneqarnissaanik allassimasumik SMS-imik allagarsivoq. Mads Mitchellip eqqumiitsulianik katersugaasivimmi atorfeqarnini sivitsorneqarnavianngitsoq ilisimanngikkaa Jim Lyngvild SMS-ikkut paasitinneqarpoq. Avannaata Kommunianili kommunaldirektørip Nick Nielseni sulisup atorfeqarneranut tunngasumik SMS-ernissaq ajunnginnersoq aperaarput. Tassungarpiaq tunngatillugu oqaaseqassanngilanga. Assit oqallisaaqisut Ilulissani eqqumiitsulianik katersugaasivimmi saqqummersinneqartussaagaluit Ilulissani kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni sapaatiuppamiit takusarneqarsinnaalissasut Sermitsiaq.AG allappoq. Mr. Blumenthal. USA-mi kongressip aningaasat præsident Bidenip Ukrainemut aallaqqaammut nassiunniagaasa marloriaataat akuersissutigai. USA-mi senaatip Ukrainemut maanna russit sakkutuuinik qaartartumeerneqaleruttortumut ikiorsiissuteqangaatsiarnissaq danskit nalunaaqutaat naapertorlugu tallimanngornerup unnuaani akuersissutigaa. Akuersissuteqartoqarneratigut USA-p 13,6 milliarder dollarit Ukrainemut tunissutigisinnaalerpai. Aningaasat taakku danskit koruuninngorlugit 91 milliarder koruuniupput. Ikiorsiissutissatummi naatsorsuussat USA-mi Inatsisartut aappaanni innuttaasut sinnerlugit sinniisoqarfimmit Repræsentanternes Husimit akuersissutigineqareerpoq. Ikiorsiissuteqarnissamut siunnersuutip Repræsentanternes Husimi senaatimilu akuersissutigineqareermat taanna USA præsidentianit Joe Bidenimit atsiorneqaannassaaq. Taamaalilluni atuutilersussanngorluni. Tamanna naammassiinnagassatut isigineqarpoq. Akuersissuteqarneq Amerikami politikerit partiivi naapeqatigiiffeqarlutik suli suleqatigiissinnaanerannut uppernarsaataasoq Det Hvide Husip oqaaseqartartuata Jen Psakip allakkatigut oqaaseqaami allappaa. Isumalluutit atorlugit eqqaamaneqartuartussamik ukrainermiunut suli nunaminnik tamallu oqartussaaqataanerannik sorsuuteqartunut tapersiissaagut, Jen Psakip allakkatigut oqaaseqaami allappaa. Qulequtaqasitsinnut saaginnariarta. Qeqqata Kommuniani meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartarnerat ukiorpassuarni allanngortinneqarsimanngitsoq allanngortinneqarpoq. Meeqqat atuanngiffeqartarnerat qaammatip affaanik nikisinneqarpoq. Tassa imaappoq atuartut juunip naaneraniit aggustip naanissaata tungaanut aasaanerani atuanngiffeqartalissapput. Meeqqat atuartut aasaru atuanngiffeqareerlutik aatsaat aggusti naalerpat atuariartoqqissapput. Tamassuma piviusunngornera kommunalbestyrelsimi ilaasortap siunnersuuteqartup nuannaarutigaa. Soorunami nuannaarpunga aamma atorluarnissaanut qilanaarpunga. Minngortuunnguup Atuarfiani pisortap aamma tamanna nuannaarutigaa. Isumaqarpunga isuma ajunngilluinnartuusoq. Nivi Efraimsen Heilmanni naapertorlugu atuartut nunatsinni inooriaatitsinnik aallussinerulissapput. Panertitsineq, eqalunnik pujoorineq, eqalunnik pilineq, tuttunik, umimmannik, allarpassuarnillu aggustimi pilinermut atorneqarsinnaavoq. Periarfissaqarnerulissaagut immitsinnut pilersorsinnaanerunissatsinnut eqqissilluta, tuaviuppilugata, inooriaaserput atorlugu. Tamannalu atuarfiup pisortaata isumaqatigaa. Upernaakkut atuartut atuarunnaariartuleraangamik ima suli nuna masattoq, ilaatigut aputeqartoq, sermeqartoq. Atuarfimminngaanniit nunamik pinngortitamik atuilluarnerunissaamik tassani angusinnaavarput. Atuartut atuanngiffeqartarnerisa ullui ukiorpassuarni allanngortinneqarnikuunngimmata pilersaarusiornikkut kalluaasussaasoq atuarfiup pisortaata oqaatigaa. Suu, taanna pissanganarpoq. Ima assigiinngitsunik kalluaasussaavoq, ilaatigut ilinniartitsisut sulinissaminut isumaqatigiissutaanni. Qaqugukkut suliartortittalissavagut, qaqugukkut ima feriaat aallartittassavarput. Tassunga kalluaasussaavoq. Taannaannaanngilarli. 10. klassit isaasalerlugu nalinginnaasumik atuarnerat ullut qulit missaanni ima annikillisussaavoq. Kisianni taamaammat pilersaarusiornermi taakkua eqqarsaatigilluarneqassapput, suut ima immikkut sammisaqarnerit, suliffinnik misiliinerit, ima allallu, ima nalinginnaasumik atuarfiunngitsut qanoq aaqqissuutissanerigut. Sinnerinut ajornavianngilaq. Sungiussissanerarpulli. Sungiutikutsuussavarput aamma uani eqqarsaat una, eqqarsaatip uuma pinngornerani imaattoq. Atuartut ukiakkut ima suli aasarissoruttortut aatsaat, isaasalerlugu aasarissoruttortut aatsaat atuariartortitaasaramik. Ilaatigut ilaquttatit ilaalugit asiarlutillu pinissaraluat ima pinngitsoortillugu. Maniitsumi eqqaanilu meeqqat aggustip 29-ani atuariartoqqissapput, taava Sisimiuni eqqaanilu meeqqat aggustip 24-ani atuariartoqqissapput. Tamakkuupput Qanoruumiit nutaarsiassiissutigisagut. Tassuugu DMI-p silassamik ilimasaarutaa Erik Olsenimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.